Hello Matas. Hello וועגי, וואס מאכסטו? Oh, ברוך השם, good. How are you? ברוך השם, געלויבט דער אייבערשטער. Nice. Alright, let's jump right into it. Okay. וועלכע פרשה גייט די וואך? וועלכע פרשה גייט די וואך? די וואך גייט פרשת בא. בא. און ס'איז דא אסאך זאכן צו רעדן אויף די וואכעדיגע פרשה. ווייל די וואך זענען די אידן ארויס פון מצרים. און יציאת מצרים איז זייער א גרויסע ברייטע topic, א deep topic, א טיפע topic. ס'איז דא אסאך צו רעדן, איז פאר מ'פאנגט אן. So רבה, גרויסע אמורא געווען דער רבי פון אביי ורבא, ווען ער פלעגט אנפאנגען צו רעדן, האט ער געמאכט א מילתא דבדיחותא, ער האט געמאכט א joke, שטייט אין גמרא, די תלמידים זאלן לאכן, און ווערן גוט אויפגעלייגט. גוט אויפגעלייגט, קען מען לערנען. קען מען אנהייבן. קען מען לערנען. So לאמיר אנפאנגען מיט א joke, פאר מיר איז עס געווען זייער א גוט ווארט, וואס איך בין געווען ביים רימניצער רב'ס ציון. מ'איז אראפגעקומען דא דארט די שטיבל ווי מ'וואשט זיך די הענט, מ'טרינקט coffee, מענטשן זיצן דארט נאך געלט, ס'איז קאלט אינדרויסן, זיצט דארט איינער נאך געלט, עפעס א עלטערע איד זיצט לעבן אים, שרייט, ער טענה'ט זיך, איך בין געווען אזא peace mode, איך קום אראפ פון רימניצער רבי, איך האב געדאווענט, פרעג איך אים, וואס שרייט איר אזוי, מ'קען דאך רעדן רואיג, וואס? מיר זייער א גוט ווארט, מ'זאגט אז די תורה פארציילט אז די טעכטער פון צלפחד זענען געקומען צו משה רבינו מיט א טענה אז זייער טאטע איז אוועק און ירושה גייט דאך נאר פאר די פאר א זון. יא. זיי האבן זיי דארפן האבן land, זיי דארפן האבן property אין ארץ ישראל, ברוך אתה ה' אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. איז ער געגאנגען פרעגן דעם אייבערשטן וואס מען זאל טון, דער אייבערשטער האט געזאגט, כן בנות צלפחד דוברות, פשוט פשט איז, כן, ס'איז ריכטיג וואס זיי זאגן, ס'קומט זיך זיי. בקיצור דארט האט דער אייבערשטער געזאגט וואס געשענט אויב א מענטש שטארבט, ס'גייט ער האט נישט קיין זון, גייט צו די טעכטער. האט ער מיר געזאגט, האט משה רבינו געקומען צום אייבערשטן און געזאגט, קומען א גאנצע מחנה פרויען, זיי שרייען, זיי, איך האב נישט קיין, וואס ווילן זיי? ניין, כן בנות צלפחד דוברות, אזוי רעדן זיי, דארפסט נישט ווערן דערשראקן. זאגסט אזוי קומט עס. אזוי קומט עס. זאגט מיר דער איד אזוי רעד איך. אבער ס'איז א מורא'דיגע זאך מיר אריין, איך קום אהיים, מיט א ווייב, מיידלעך שרייען, ניין, ווער נישט דערשראקן, אזוי רעדן זיי. יא. So לאמיר לאמיר זעהן. So לאמיר אנפאנגען מיט מיט א שטיקל פון רמבן. רמבן איז געווען דער רבינו משה בן נחמן, ס'איז געווען דער רמב"ם, רבינו משה בן מימון וואס איז געווען אין Egypt אין מצרים, ער ליגט אין ארץ ישראל, אפאר דורות שפעטער איז געווען דער רמבן. פארוואס זאג איך די נעמען און פארוואס בין איך עס מסביר? ווייל דער ריזשינער, דער הייליגער ריזשינער האט זיך אמאל געטראפן מיט אנדערע צדיק, און זיי האבן געשמועסט אין לערנען, האט דער ריזשינער, און ער, יענער האט נאכגעזאגט עפעס א זאך וואס שטייט אין גמרא, דער ריזשינער האט אים געזאגט, אז דו זאגסט רבי יהודה זאגט עס, איך מיין רבי מאיר זאגט עס, און ער האט געזאגט ברענג צו א גמרא, די חסידים האבן מורא געהאט, ווייל דער ריזשינער איז נישט געווען באקאנט אלס אזא גרויסע גאון ער זאל וויסן ממש יעדע זאך, ער האט נישט געזען אזוי סאך לערנען, בקיצור מ'האט געברענגט א גמרא מ'האט געזען דער ריזשינער איז גערעכט, מ'האט זיך זייער געוואונדערט, האט ער געזאגט פאר אים, וואונדערט זיך נישט אז איך געדענק דאס, ווייל ווען דו לערנסט א שטיקל גמרא, קוקסטו וואס זאגט די גמרא? וואס זאגט די גמרא? די גמרא זאגט אז איין מימרא אין חזל. איך, ווען איך, ווען איך לערן א גמרא קוק איך ווער ס'זאגט עס. און איך שטעל מיך פאר ווער ס'זאגט עס, שטייט דאך אז מ'דארף טראכטן אז אזוי ווי ער שטייט פאר דיר. איך לייג אזוי ווי ער זאגט עס יעצט. Right. So איך לייג א מורא'דיגע זאך ווען איך לערן עפעס איז וויסן ווער ס'זאגט עס, so ווען מ'זאגט עפעס נאך און מ'ווייסט אז ס'איז איינער פון אונזערע גרויסע רעבעס פארשטייט ווייסט מען ווער ס'זאגט עס איז עס אנדערש. איז די רמבן האט ארויסגעגעבן א פירוש על התורה, און די לעצטע שטיקל פון פרשת בא איז דא איינע פון די שטערקסטע שטיקלעך אין רמבן בכלל, און ער זאגט אזוי, כ'וועל זאגן אויסענווענדיג. ועתה אומר לך כלל בטעם מצוות רבות, איך גיי דיר זאגן א כלל אין אסאך מצוות. פון ווען דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט ביז יציאת מצרים זאגט ער איז געווען אסאך כופרים, ס'איז געווען כופרים פון אלע מינים, ס'איז געווען כופרים וואס האבן געגלייבט אז ס'איז דא א באשעפער, זיי האבן געגלייבט צו די זון, ס'איז געווען כופרים וואס האבן גארנישט געגלייבט, ס'איז געווען שוואך די אמונה, ס'איז געווען א שוואכע, די אמונה אינעם אייבערשטן איז געווען שוואך, און דער אייבערשטער האט געמאכט ביי יציאת מצרים מורא'דיגע מופתים וואס איז חוץ לדרך הטבע. צו ווייזן אז ס'איז דא איינער וואס פירט די וועלט, און נישט אז יעדן טאג שיינט אויף די זון, ס'איז דא טעג ס'איז געווען חושך די וואך, ס'איז געווען טונקל פאר טאג און נאכט, נישט אויפגעשטעלט ס'איז געווען אזא מ'וועט באלד זען, און געמאכט די אלע מכות וואס איז חוץ לדרך הטבע, און ארויסגענומען די אידן פון מצרים, א פלאץ וואס מ'האט נישט געקענט ארויסגיין, לאמיר זאגן פאר אונז צו פארשטיין די נענטסטע צו אונזער היינטיגע וועלט וואלט איך געזאגט נארט קאריע, באט נאר ס'איז אביסל אנדערש באט די איידיע אז א מענטש וויפיל מענטשן זענען אנטלאפן פון נארט קאריע. יא יא, מ'האט נישט געקענט ארויסגיין, דער וואס נאו. דער אייבערשטער האט געוויזן אז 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 פרעה האט אים געזאגט גיי! נישט נאר ער געלאזט, זיי זענען נאכגעלאפן אינמיטן די נאכט צו גיין. סאו וואס דער אייבערשטער האט געטון דא ער האט איבערגעדרייט די וועלט. ער האט איבערגעדרייט די וועלט צו ווייזן למען תדע כי אני ה' בקרב הארץ. דער וואס נאו קוועשן. עקזעקטלי. דער וואס נאו קוועשן. די עולם האט ער האט עס געוויסט. געפרואווט. מ'האט געוויסט ווער די בעל הבית דא יא. איז. ער האט עס געפרואווט. זאגט ער ווייטער, איז דער אייבערשטער גייט עס נישט טון יעדע דור, יעדעס מאל ס'גייט קומען א רשע זאגן איך גלייב נישט אינעם אייבערשטן, איך וויל זען, יא יא, גייט ער נישט מאכן די, גייט ער נישט מאכן יעדעס מאל, ער וועט נישט מאכן צען מכות יעדע דינסטאג. סאו ער האט גענומען יציאת מצרים, ער האט זיך געמאכט א שטארקע פארט פון אונזער תורה, רוב מצוות וואס אונז טוהן מיר זאגן מיר זכר ליציאת מצרים, און אונז מאכט מען פסח און ס'איז דא מען טאר נישט עסן קיין חמץ, זייער זייער שטרענג, מען זאל געדענקען אויף פון פסח, און סוכות וואס איז סוכות? ענני הכבוד איז אויך ווען מ'איז ארויסגעקומען מצרים, און ביי שבת זאגט מען ביי קידוש זכר ליציאת מצרים, מען לייגט א מזוזה איז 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 שטייט דארט דאס, און תפילין די וואך שטייט תפילין, די מצוה פון תפילין שטייט די וואך. אויף די אויף דעם גייט ארויף דער רמב"ן עכט. סאו ער זאגט אז ווען א מענטש דרייט אן די תפילין, וואס דארף ער געדענקען? ער דארף געדענקען אז אז יעצט פארוואס איז פארוואס איז יציאת מצרים אזא גרויסע זאך? ווייל דאס ווייזט אז ס'איז דא א באשעפער. דעט וואס די ערא ווי יעדער האט געוויסט. יא. סאו אונז יוז מיר דאס אייביג צו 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 עס אנהאלטן און זאגן און אויסלערנען אונזערע קינדער. למשל די זאך פון אויסלערנען די קינדער שטייט פיר מאל אין די תורה זאלסט פארציילן פאר דיינע קינדער וואס אונז טוהן מיר פסח ביינאכט וואס ס'איז דא א זאך פון והגדת לבנך זאגן פאר דיינע קינדער, די זאך פאריבערגיין, ווייל דאס איז דאס איז אונזער א גרויסע פארט דאס איז די פאנדעישן, די פאנדעישן, מ'דארף צוריק גיין א גאנצע צייט אז די עולם זאל וויסן, וואו אינטערעסטינג. לאמיר צוענדיגן וואס ער ענדיגט צו מיט א באמבע. ענדיגט ער צו מן הניסים הגדולים המפורסמים אדם מודה בניסים הנסתרים שהם יסוד התורה כולה. זאגט ער איינמאל איך ווייס שוין אז ס'איז דא א באשעפער פון קריעת ים סוף, פון יציאת מצרים, פון די גרויסע ניסים, גלייב איך שוין אין די טבע, די טבע איז נישט קיין נס, די זון שיינט אויף יעדן טאג, ס'שטייט אין גמרא אז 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 ס'איז געווען איינער זיין זיין טאכטער האט נישט געהאט קיין אויל צו צינדן, האט ער געזאגט נעם עסיג. מי שהיה אומר לשמש ידליק אומר לחומר ידליק, דער אייבערשטער האט געזאגט אזוי, ער טוהן אזוי. עקזעקטלי. סאו אונז לעבן מיר שוין טויזענטער יארן אין א וועלט פון טבע זאגט דער רמב"ן, און אונז זעהן מיר נישט קיין ניסים יעדן טאג. אונז זעמיר שוין צוגעוואוינט דערצו. צוגעוואוינט, אימיונט, אזוי קומט עס, ס'איז דא א טבע, ס'איז דא א סיסטעם. אז דו ווייסט און דו לעבסט אז דער אייבערשטער קען פארדרייען די טבע, און דו גלייבסט אין דעם און דאס איז דיין אמונה, פאנגסטו שוין אן צו זעהן די גאנצע טבע איז אויך דער אייבערשטער, און יעדן טאג וואס ער טוט איז א נס, יעדע מאל די זון שיינט אויף, יעדע זאך וואס וואקסט, זאך וואקסט. אז ס'איז נישט דא אזא זאך ווי נערמאל. ס'קומט נישט אזוי. יא, סאו לאמיר יעצט דאס צולייגן, ווייל ס'איז דא, ס'איז בכלל א זאך, ס'איז דא א זאך ווי א נס? טעקניקלי וואס דו האסט יעצט געזאגט איז נישט דא. איז נישט דא. סאו מען רופט נס א זאך וואס איז אינדרויסן פון די סיסטעם. וואס מען איז נישט צוגעוואוינט. יא. א זאך וואס קומט נישט. וואס קומט נישט. מען נוצט ווייטער די ווארט נערמאל. יא, ווייל ס'איז דא א נארמאלע וועלט, ס'איז טאקע דא. א טבע. א טבע'דיגע וועלט וואס עס קוקט אויס ווי ס'פארט און זאכן. מען זעט נישט דארט דעם אייבערשטן. און חוץ לדרך הטבע זעט מען דעם אייבערשטן ווייל ער האט פארדרייט די סיסטעם, און נאר ער קען פארדרייען די סיסטעם. זעסט דאך אז עס איז דא א סיסטעם און זעסט ס'איז דא איינער וואס קען עס פארדרייען. Wow. סאו איז איז לאמיר אביסל מער אריינגיין אין יציאת מצרים. אקעי באט ווי, איך וויל איך וויל גיין צו די פרשה, ווי האלט מען, ווי האלט מען אין די פרשה אין די אין די מעשה? סאו סאו לאמיר נישט צוריק גיין צו לאנג, די אידן זענען, יעקב איז אראפגעקומען אויף מצרים, ויחי, פון בראשית, שמות האט זיך אנגעפאנגען אז די אידן האט מען האט זיי געפייניגט, מען האט ארויפגעלייגט, מען האט זיי, מען מאכט זיי שווער ארבעטן, ס'איז באקאנט וואס איז נאך דא היינט, די פיתום ורעמסס וואס הייסט עס די פירעמידס? נו. ס'איז דא וואס זאגן אז ס'איז דאס, דאס האט מען געבויט, וואטעווער. און זיי האבן געוויינט, זיי האבן געשריגן, זיי האבן געשריגן צום אייבערשטן, זיי האבן נישט געקענט מער. איז דער אייבערשטער געקומען, זיך באוויזן צו משה רבינו אין א דארן בוים, אפילו עס פאסט נישט פארן אייבערשטן צו גיין אין א שלעכטע בוים, א פלעינע בוים, גיין אין א שיינע בוים, אזוי ווי די אידן זענען אין צרות האט ער נישט געוואלט, איז ער אויך, איז ער אויך עמו אנכי בצרה. און ער האט געזאגט פאר משה רבינו גיי צו די אידן און זאג זיי איך גיי זיי ארויסנעמען. משה רבינו האט זיך ארויסגעדרייט, בקיצור דער אייבערשטער האט אים געזאגט אהיה אשר אהיה, ס'איז א שם וואס זאגט איך בין דער באשעפער וואס איז געווען אין אלע צרות מיט זיי און איך גיי זיי ארויסנעמען, גייט זיין די נעקסטע צרה. משה רבינו זאגט זיין נאך א גלות, באלד וועט מיר אויך צוקומען, א גלות מצרים האט מיט אנדערע גלות אויך. א continuation. יא. דאס איז אזוי ווי געווען די practice וואס אונז האבן געפרעקטיסט פאר די נעקסטע גלות וואס אונז זעמיר יעצט. מען זעט זייער אסאך similarities, אז מען קוקט אריין אין די תורה קען מען זייער אסאך זאכן צושטעלן. זען אז אז ס'האט די זעלבע מין taste. Right. זעלבע מין. So ווי מיר געהאלטן? So מיר געהאלטן אז יעקב איז אראפגעקומען אין מצרים, ער האט דארט געווען. דער אייבערשטער האט געשיקט משה רבינו, ער האט געזאגט, דו גיי נעם ארויס די אידן פון מצרים. וואס איז געווען זיין דזשאב? ער איז געגאנגען צו די אידן, ער זאגט פאר די אידן, איך גיי ענק ווייזן אז ס'איז דא א באשעפער, ער האט ארויסגענומען זיין שטעקן און ס'איז געווארן א שלאנג, ער האט זיי געוויזן אפאר זאכן מופתים, זאלן גלייבן אז ס'איז דא א באשעפער, אז דער באשעפער האט אים געשיקט, אז ער איז טאקע דער שליח, ער איז דער נביא. מ'דארף פארשטיין דאס, ס'איז נישט געווען אין די וועלט אזא זאך פאר דעם א נביא. דא האט זיך אנגעפאנגען ביי משה רבינו נביאות, ער איז געקומען און זאגט דער אייבערשטער האט געזאגט אזוי, און אזוי איז געשען. ער זאגט מארגן גייט זיין בלוט, מארגן איז געווען בלוט. מארגן גייט זיין פרעש, מארגן איז געווען פרעש. און so on, יא. שוין, דאס איז שמות, משה רבינו איז געגאנגען. איז דארט זעט מען אפאר מורא'דיגע זאכן. קודם זעט מען, דער אייבערשטער זאגט ממש די ווערטער, מיין אויערן טוען וויי, איך קען נישט הערן די געשריי וואס אידן, ס'גייט צו. ווער האט דאס געזאגט? דער אייבערשטער. אה, okay. אייבערשטער זאגט משה רבינו, פארוואס שיק איך דיך? ווייל די אידן שרייען צו מיר. אונז גייען מיר אויך נישט ארויסגיין פון די גלות נאר אז מען שרייט. נאר אז מען שרייט זאגסטו. נאר אז מען שרייט. דאס ווארט מען, מען ווארט אונז זאל מען שרייען ביז ס'גייט אנקומען. דאס איז שמות, און דער אייבערשטער איז משה רבינו געגאנגען, ער געזעצט צו די אידן, און די אידן האבן נישט געקענט אויסהערן צו אים, שטייט מקוצר רוח ועבודה קשה, סתם א דרך אגב, מקוצר רוח מיינט א קורצע אטעם. ס'איז דא איינע פון די ראיות פון די תורה פון meditation, ס'איז דא אסאך פסוקים וועגן קורצע אטעמען לאנגע אטעמען, איז אויב מ'וויל צוזאמשטעלן meditation מיט עס איז טרעפט מען ווען מ'ארבעט שווער האט מען א קורצע אטעם, short breath, short breath, meditation איז דאך פונקט פארקערט צו האבן בארואיגן איז לאנגע אטעם, שטייט אין תורה אז זיי האבן נישט אויסגעהערט משה רבינו ווייל זיי האבן געהאט short breath פון ארבעטן אזוי שווער. און ער געגאנגען צו פרעה, און פרעה געזאגט, ווער איז דער באשעפער, איך שיק זיי נישט ארויס, און מ'האט געמאכט שווערער די ארבעט נאך, אז זיי האבן געדארפט אליינס ארום גיין אין מצרים און צאמנעמען די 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 וואס מ'מאכט צעמענט. שוין, וארא איז לעצטע וואך, וואס וואס איז פאנגט זיך אן די מכות, ס'איז די מכות פון דם, בלוט, צפרדע, פרעש, כינים, לייז, ערוב ווילדע חיות, שחין איז געווען אייטער בלאטער און יעדער געהאט דאס, ברד איז next איז לעצטע וואך. די וואך פרשת בא פאנגט זיך אן איז די מכה פון חושך, און אויך די לעצטע מכה וואס איז געווען מכת בכורות, מכת בכורות איז א באקאנטע וואס מען לערנט אויס אין חדר אז פרעה לויפט ארום מיט pajamas, אינמיטן די נאכט ווען ס'איז געווארן חצות האט מען אנגעפאנגען צו שטארבן אלע בכורים, און ס'איז געקומען, ער האט געזאגט גייטס ארויס, ער האט זיי ארויסגעשיקט. לאמיר זאגן אפאר אפאר שיינע זאכן אויף די פסוקים. איז קודם זייער אינטערעסאנט, א זאך וואס מ'האט געזען throughout די אלע מכות, אבער ביי מכת חושך איז געווען און מכת בכורות נאך מער, איז אלע מכות איז געווען די וואונדער אז ביי די גוים איז יא געווען, און די אידן האבן געהאט וואסער ווען ס'איז געווען בלוט. אידן האבן נישט געהאט קיין פרעש, נישט געהאט קיין דאס. מ'האט געזען ווי די אייבערשטער שלאגט די מצריים. מ'האט געזען די gate, מ'האט געזען די גדר, זאגסטו ביז ווי ס'איז געווען, זיי האבן געהאט די מכות, זיי האבן נישט. א distinct, א distinctive line. חושך איז געווען נאך א מדריגה מער, נישט נאר זיי האבן נישט געהאט די מכות, ס'איז געווען פאר די טובה פון די אידן, אפאר זאכן שטייט זיי זאלן קענען גיין זעהן, ווייל זיי האבן דאך גארנישט געקענט זעהן, זיי האבן נישט געקענט רירן אפילו, ס'איז געווען אזא טונקלקייט. יא, דריי טעג איז געווען. יא, וואס מען קען touch ן, ס'איז אזוי ווי א לופט, יא. אסאך מאל ווען מען walk ט אריין אין א room און מען זאגט מען קען feel ן די attitude אין די room. יא. מען קען עס שניידן מיט א מעסער. מען קען עס שניידן מיט א מעסער. די זעלבע זאך. דו ביסט באקוועם? יא, מיר זייער גוט. יא. So, ביי חושך איז די אידן האבן געקענט אריינגיין אין מצרים'ס הייזער און געזען וואס זיי האבן. פאר זיי זענען ארויסגעגאנגען שטייט אז זיי האבן אויסגעליידיגט מצרים. דאס איז זייער א שיין ווארט. די גמרא זאגט אז פארוואס האט מען געדארפט ארויסגיין מיט אנגעלאדענט רכוש גדול. רכוש גדול. אחר כך יצאו ברכוש גדול. שלא יאמר אותו צדיק, אברהם אבינו דער צדיק זאל נישט זאגן. ואדם בעינוי ארבע מאות שנה קיים בהם. דאס האט זיי געהאלטן דארט וואס דאס לעבן האט זיי געפייניגט פאר 400 יאר אז מקיים געווען. אך אין חזיז לא קיים בהם. דאס וועגן דעם דארף מען זיי, ס'איז אביסל אינטערעסאנט וואס די זאגט די הייליגע מאזשיצער, דברי ישראל, שטייט זייער שיינע זאכן דארט, כ'וועל נאר זאגן נאך א ווארט פון אים, זאגט ער אז אזוי ווי איך האב אנגעפאנגען פריער, די תורה איז א נצחי, א זאך וואס שטייט וואס מיינט א נצחי? וואס מיינט א נצחי? נצחי מיינט א זאך וואס בלייבט אויף אייביג. עני דבר גשמי איז דיספאוזעבל. יא. רוחניות, א נשמה פון א איד, איז א נצחי. תורה איז א נצחי. ס'איז א זאך וואס גייט בלייבן אויף אייביג. משיח גייט קומען גייט עס ווערן נאך מער. א נצחי מיינט, איז איז אונזער ארבעט איז קאנעקטן פון די תורה ביז וואס ס'האט צו טון מיט היינט. ווייל ווייל ס'איז דא די הייליגע חתם סופר שרייבט אין זיין צוואה שרייבט ער יש לנו אב זקן ס'איז מיין אלטע טאטע הייליגע באשעפער הוא לא נשתנה ער איז גארנישט אנדערש פון ווען ער האט באשאפן וועלט ביז היינט מיין אלטע אפגעשוואכטע באשעפער. האט זיך געטשעינדזשט נייע משוגעת'ן גארנישט. ואנו לא נשתנה אונז אידן האבן זיך אויך נישט געטוישט די זעלבע אידן פון אברהם אונזער זיידע יצחק יעקב אונז זעמיר געווען אין מצרים, אונז זעמיר געווען ביי קבלת התורה, דער אייבערשטער האט אונז געגעבן די תורה, ווען אונז שטיין מיר ווען נישט אונטער די בארג סיני וואלט מען אונז קיינמאל נישט געקענט גלייבן, גלייבן איז אזא שטארקע זאך וואס אונז האמיר, נאר ווייל אונז האמיר געהערט פונעם באשעפער אליינס אנכי השם אלקיך, די ערשטע צוויי האט מען געהערט פון די אייבערשטער אליינס, פון דעם אונז זעמיר אריין ארץ ישראל, ס'איז אלעס א סייקל וואס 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 אונז דארף מיר קאנעקטן, א קאנטיניועישאן פון ווי אונז זעמיר. פון אברהם אבינו. דאס איז די די סדרות וואס אונז לערנען אין די ווינטער פון בראשית און שמות, איז מ'קען עס אנקוקן שיינע מעשות, הו איז די בעסט סטארי טעלער, זאגט שלמה קארלבאך, די אייבערשטער, די תורה האט די שענסטע מעשות, ס'איז זייער גוט און ס'איז אמת, אבער מ'דארף עס נעמען טיפער, דו דארפסט עס נעמען וואס מיינט עס פאר מיר, וואס מיינט יציאת מצרים פאר מיר? סאו לאמיר רעדן פון יציאת מצרים, מ'לערנט די וואך די סדרה מורא'דיגע זאכן, ס'איז געווען אפילו פלעצער פון יציאת מצרים וואס וואס ס'איז געווען פלעצער מ'פלעגט פארן צו א רבי פרשת בשלח שבת שירה, ס'איז געווען פלעצער מ'פלעגט פארן שבת בא, ווייל די וואך שטייט יציאת מצרים, לאמיר פארן צום רבי די וואך וואס מ'גייט וואס די פרשה איז. יעדער געוואלט אוועקגיין פון דערהיים. יציאת מ'קען זאגן מצרים. פריער וואס דו האסט פריער געזאגט די ווייב. יא. יא די קולות, ס'קומט אזוי. מ'דארף יציאת ארויסגיין פון די מיצר, מצרים איז טייטש עני ענגשאפט, א שלעכטע פלאץ, איז מצרים. אוועקפארן. דארף אוועקפארן פון דערהיים. יא, זייער גוט, זייער גוט. איז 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 די פלעצער מיר פארן בא, האט מען געזאגט מצוה בא יותר משליחות, און מער איז א מצוה צו קומען צום רבי'ן בא ווי בשליחות בשלח. בשלח. א שיינע טוויסט. יא. א שיינע. ס'דא גראדע נאך א שיינע טוויסט. פארוואס שטייט בא אל פרעה? קום, לך האט געדארפט שטיין דארט. דער אייבערשטער זיצט ביי פרעה רופט אים. ס'דא ס'דא וואס זאגן אז ער האט מורא געהאט צו גיין, ער האט געזאגט איך קום מיט מיט דיר. ס'איז דא א אנדערע ווארט אז אז שוא משמות וארא בא בשלח יתרו משפטים. ווען שטייט ווען לך, וואס וואלט געווען? שלום. קען נישט. קען דאך נישט, הא? סאו מוז זיין א בא א בית. איז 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 יא, מ'האלט ביי יציאת מצרים. וואס איז די ערשטע מכה פון די וואך? חושך. אה, סאו די וואך איז חושך. איך האב פארגעסן פריער צו ענדיגן. איז ביי חושך, ביי אלע מכות איז נישט געווען ביי די אידן, ס'איז געווען ביי די גוים יא. מורא'דיגע זאך. ביי חושך איז געווען פארקערט. זיי האבן געהאט חושך, און די אידן האבן געזאגט פריער האבן געהאט ריווח דערפון אז זיי האבן געקענט זען אלעס וואס זיי האבן. נאך א זאך שטייט. יענע טעג וואס איז געווען חושך, יענע דריי טעג צו זעקס טעג, וואטעווער, איז געווען, האבן די אידן באקומען אור הגנוז. אור הגנוז איז ווען דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, איז די זון געווען זייער גרויס, סאך מער געשיינט ווי יעצט, און די לבנה איז געווען אזוי ווי די זון. די לבנה האט געזאגט ער וויל ווערן קלענער, די גאנצע מעשה, יא. ס'קען נישט זיין צוויי די זעלבע שיינען, זיי האבן געמאכט. סאו האט דער אייבערשטער באהאלטן די אור הגנוז, דאס גייט מען ארויסקומען ווען משיח גייט קומען. הנה היא טוב, ניין ס'געווען. יא. און פאר אונז האט מען געגעבן די לעכטיגקייט וואס אונז האמיר, אבער ס'איז דא א טיפערע און א גרעסערע און א מער סאך א גרעסערע לעכטיגקייט וואס אונז ווארט מיר. יא יא. משיח גייט קומען. אבער אין אפילו ביז דערווייל איז באהאלטן, שטייט א חנוכה איז דא די אור הגנוז, אין די תורה איז דא אידן וואס לערנען תורה. מ'קען אנקומען דערצו. קען מען אנקומען. קען דערגרייכן. יא, וואס הייסט א איד וואס לערנט תורה, וואס קען די גאנצע תורה, קען זען זאכן. קען מענטשן קומען זען פאר קוויטלעך, יא? יא. פארוואס? ווייל די כח התורה האט אים קאנעקטעד צו אור הגנוז. אור הגנוז איז א זאך וואס מ'קען זען. מ'קען זען זאכן וואס גייט געשען, מ'קען זען. אדער ער קען זען דורך אים. ווייסט דורך אים, יא. ס'איז א, היז לייק די וועסעל. ווייסט וואס איך מיין? Like אזוי ווי ס'דא די לעכטיגקייט און מען נוצט אים. מען נוצט אים אלס א vessel. וויאזוי? ווייל ער געלערנט. ווייל ער. יא, ער האט אריינגעלייגט די ריכטיגע recipes. Right. יא. רגע, איז נישט אריין צו דאס, ווייל איז נישט חושך געווען אויכעט ווי certain אידן? וואס רעדט מען פון? ניין, איך פרעג. איך האב עס נישט געוואלט אראפברענגען. אה, okay, ניין, ניין. איך קען עס אבער זאגן. ניין, איך האב געמיינט דו זאגסט אז אלע אנדערע זאכן איז נישט געווען. ס'איז געווען אידן וואס האבן נישט געוואלט ארויסגיין פון מצרים, so גיי זיי מסביר וואס הייסט אז אידן האבן נישט געוואלט ארויסגיין פון מצרים? קענסט דיך פארשטעלן? די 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 ס'איז א פלאץ ווי מען פייניגט דיך דאס, okay קען זיין די יאר ס'איז געווען מכות זענען זיי שוין געווארן אביסל בארואיגט, but וואס זייט איר עס איז שוין ארויס? און ס'איז געווען אסאך, שטייט נאר א פיפטל איז ארויס, פיר מאל מער איז געווען, פינף מאל מער, א פיפטל איז ארויס, חמשים עלו, חמשים איז א פיפטל, און זענען אויך געשטארבן אין די טעג. און מ'האט זיי באגראבן דעמאלטס. אז די מצריים, אזוי זאלן זיך נישט פארשעמען פאר די מצריים, זאגן זיי קענען גיין אליינס האבן, דעמאלטס האט מען זיי באגראבן און געמאכט א. האסט פריער געזאגט, סתם סתם איך וויל צולייגן, האסט פריער געזאגט אז מ'קען זיך ארויסלערנען פון די תורה יוסף פאר אייביג, יא? So מ'קען עס היינט אנקוקן אויכעט, וויפיל מענטשן וואלטן נישט אוועקגעגאנגען פון ווי זיי זענען יעצט ווען משיח קומט? שיינע קאר, שיינע הויז, זייער באקוועם, why would they want, they wouldn't want to go. כ'האב שוין אמאל געזאגט, אויב מען איז נישט אין גלות דארף מען גאולה. Exactly. Exactly. אויב ביסטו דא באקוועם, דו מאכסט זיך באקוועם, דו האסט אלעס, וואס דארף משיח? מיין ראש ישיבה, שמעלקע לייפער פלעגט אייביג זאגן, אסאך מינע points פלעגט ער אייביג זאגן, ער walk ט אריין אין א grocery און ער זעט די אלע מינע זאכן, candies מיט, זאגט ער, ווער דארף משיח? ווער ווארט אויף משיח? זאג מיר אלעס דא. ס'קוקט אויס ווי משיח וועט נאך הרג'נען די זאכן. So מ'קען עס צוגלייכן אז ס'איז. יעצט לאמיר עס עכט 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 צולייגן. פון די פון די פראקטישע זאכן, פון די טאפישע זאכן, קוקט אויס אונז דארף מען נישט משיח, יא? Cars, הייזער, עסן. אבער mentally די עולם היינט צופליקט אזוי. יא. דאס איז ווייל מ'האט די cars. און דאס איז ווייל מ'האט די עסן. און דאס איז ווייל מ'האט הערליכע דירות. Like ס'איז ס'איז crazy, מ'קען היינט אנצינדן א thermostat אויף 68 degrees, נישט 69 degrees, און נישט 67, 68 exactly. ווייסט ווי spoiled מ'איז? יא. דיין עלטער עלטער זייט נישט געקענט אריינלייגן נאך א האלץ אין די פייער און מאכן 64. ס'איז אפילו ווען אונז זעמיר געווען קינדער איז אזא חילוק היינט, צו באקומען עפעס א זאך האט מען געדארפט וויינען און זיין וואויל און דאס. וואס האט מען באקומען נאכדעם? טשוטשוס. פיר וואכן behaved גראד צו באקומען א טשוטשו, הא? Different times. So. So לאמיר צוריק גיין. יא. So אונז וויל מיר ארויסגיין פון גלות, אונז וויל מיר connect ן גלות מצרים מיט אונזער גלות. איז אזוי, לאמיר קודם אבער פארדעם וואס מען דאס מסביר זאגן א שטיקל הקדמה. וואס איז די definition פון די ווארט גלות און וואס איז די definition פון די ווארט גאולה? So ס'איז דא א א שטארקע וועג וויאזוי מ'קען עס מסביר זיין, אז גלות איז א פלאץ ווי מ'ארבעט, און עולם העשיה, ס'איז דא נסיונות מיט challenges, מ'ארבעט, מ'ארבעט פיזיש, מ'ארבעט גייסטיש, און פארוואס ארבעט א מענטש? ווייל ער וויל קענען אנקומען לאמיר זאגן ביי די פערציג פופציג retire ן, לאמיר עס קוקן פאר אזא משל, ארויפפארן אין מיין חלום מיט צפת, מיט זיך קויפן א הייזקע דארט, און מיט קענען אביסל אביסל לערנען, אביסל שפאצירן, און אביסל לעבן, אנהייבן לעבן. אן ארבעטן retirement. דעמאלטס איז שוין גאולה. די יארן פון retirement איז שוין אנגעקומען, מ'איז שוין אנגעקומען. זוך שוין נישט גארנישט, זוך שוין נישט צו ווערן קיין מיליאנער, זוך שוין נישט צו ארבעטן, שוין אנגעקומען. So די גאנצע picture פון די וועלט איז 6000 יאר גלות, און די זיבעטע טאג איז גאולה. פאר אונזער קליינע שכל, וואס אונז ווייסט מען נישט, מיר האבן נישט קיין השגה וואס גאולה גייט זיין. צו פארשטיין אביסל קען מען אז זעקס טעג א וואך איז ארבעטן. און די זיבעטע טאג איז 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 משיח איז מעין עולם הבא, יום שבת מנוחה, ס'איז א עפעס צו געבן צו וויסן. א taste. Taste. וועגן דעם. So צוריק גיין וואס אונז האבן פריער געשמועסט אז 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 אונז זעמיר אונז לעבן מיר היינט אין א אין א mental גלות און דאס איז דא זייער אסאך שבת איז אויב מען connect מיט שבת האט מען א פלאץ פון גאולה, מען האט א פלאץ פון ווי מען קען זיך אפרוען, מען האט א פלאץ ווי מען קען באקומען פרישע כוחות פאר די נעקסטע וואך, ס'איז א פלאץ ווי connect ן. איז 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 אבער איז דאס געשען אין מצרים אויך, ס'איז געשען אין מצרים איז געווען אין גלות, שטייט דאך אויך אזוי אז די דעת איז געווען אין גלות, אונזער דעת איז אויך אין גלות, די אלע אונז זענען אלע זענען צופליקטע זאכן, יא יא. שטייט אזוי ווי די ווערטער שטייט אין ספרים, די דעת, די דעת פון א מענטש, דריי אויס די mic, דריי אויס אזוי. די דעת פון די מענטשן זענען געווען אין גלות, און מ'איז ארויסגעקומען, מ'האט שוין געהאט די האט מען שוין מ'איז געווען גוט, און דעמאלטס האט מען געציילט ספירה, זיבן וואכן האט מען געקענט אפילו נעמען די תורה, אזוי גוט איז מען שוין געווען, די דעת איז געווען אין גלות, מ'האט נישט געקענט רעדן, ווייל די רעדן איז א לבוש, איז א אזוי ווי א וועג וואס אזוי מ'געבט ארויס די brain, so אויב דו האסט נישט קיין דעת קענסטו נישט רעדן. און זענען ארויסגעגאנגען פון פון מצרים, איז געשען אבער יענע נאכט א מורא'דיגע זאך. די נאכט פון פסח איז איז אלע יארן געווען ביי אונז אז רוב ניסים מפלסו נערה אסאך ניסים איז געשען יענע נאכט פורים ביינאכט ווען מען ליינט אחשורוש האט זיך אויפגעוועקט ער האט געזאגט מען זאל ברענגען די ספר הזכרונות מען האט געטראפן דארט מרדכי דאס איז אויך געווען פסח ביינאכט די מעשה פון. דאס איז געשען פסח ביינאכט? יא, בלילה ההיא נדדה שנת המלך בלילה ההיא יענע נאכט פון פסח שטייט דארט אין מדרש א אינטערעסאנטע זאך שטייט יענע נאכט איז דער אייבשטער עסוק, היינט וואלט מען געטייטשט די ווארט עסוק busy, פארנומען, זאגט ער פון אייבשטן איז ער פארנומען צו מאכן ניסים, דאס איז יענע טאג איז ער busy צו מאכן ניסים, די מעשה פון סנחריב, סנחריב האט זיך ארום געדרייט מלך אשור האט ארום געדרייט די גאנצע וועלט, מענטשן פון דא האט ער געשיקט אהין, ער וואלט עשרת השבטים האט ער פארטריבן. ער וואלט חרוב מאכן ירושלים, און מען האט אים געזאגט אז דער מענטש וואס מען קען זען, דער שטערן זעער, ווער עס איז געווען דעמאלטס, אז אויב קומסטו אן היינט קענסטו עס נאך מאכן, מארגן האסטו שוין נישט. און ער איז געלאפן מיט א, ער האט געהאט מיליאנען מיליאנען מיליטער, מען איז געלאפן אויף ירושלים, מען האט אים געזאגט מען זאל אים אויפהייבן, ער וויל זען, עס איז געווען א חומה, געגעבן א דעק שטאט, מיט דעם האט מען געדארפט לויפן, יעדער האט זיך געלייגט שלאפן, מארגן גייט מען עס, מען האט זיך געלייגט שלאפן, אלע אויסגעפייגערט. דאס איז געווען אויך פסח ביינאכט. דאס איז א מעשה פון פון נביאים שטייט עס. איז מען זינגט עס, מען זינגט עס ביי די הגדה, אז סנחריב, מען דערציילט אלע זאכן. און דאס דערציילט מען? איך האב נישט געוואוסט. Wow wow. What a history, what a what a interesting story, you know, מען געלאפן. יא, ס'איז מורא'דיג, א fascinating story. קענסט זיך לערנען, don't push anything off for tomorrow. ווייסט מיין, טו עס, טו עס היינט. Right. איז וואס איז די גרויסקייט פון פסח ביינאכט? ווייל דעמאלטס זעמיר אונז געווארן אידן. די זאכן זעמיר אידן, אונז האמיר א אידישע נשמה, איז דעמאלטס געשען. דעמאלטס איז געבוירן געווארן א אידישע נשמה. וועגן דעם מאכן מיר אונז אזא גרויסע טראסק, אונז מאכן מיר טובה, אונז מאכן מיר זכר ליציאת מצרים. אונז לעבן מיט די זכר ליציאת מצרים. דעמאלטס זעמיר אונז געווארן אידן זאגסטו? זעמיר געווען בני ישראל געס פארדעם? די אבות האבן געדארפט ארבעטן זיין צו דינען דעם אייבערשטן. וואס מיינט ווערן א איד? אה okay. אה that was a good question. וואס מיינט ווערן א איד? יא. וואס איז א חילוק צווישן א גוי און א איד? א גוי דינט דעם אייבערשטן אלס נברא, א באשעפעניש, און דער אייבערשטער איז זיין באשעפער. דאס איז א relationship פון א באלבאס מיט א ארבעטער. ארבעטסטו גוט, באקומסטו באצאלט. ארבעטסטו נאך בעסער, באקומסטו נאך בעסער באצאלט. ביסטו גאר גוט, באקומסטו א promotion. Promotion. אבער א relationship צווישן א טאטע און א קינד איז א אנדערע relationship. א טאטע א טאטע האט א קינד אזא ביליאנער, א קינד האט א טאטע ביליאנער, זאגט ער איך דארף א private jet. טאטע קויפט אים א private jet. ארבעט פאר דעם. געווינטשן אויף אונז אלע. יא. So דאס איז די חילוק. א גוי דינט דעם אייבערשטן ווי א באשעפער. אויב ביסטו גוט באקומסטו, אויב נישט נישט. און אונז זעמיר געווארן קינדער פונעם אייבערשטן. וואס איז א חילוק פון א קינד און א ארבעטער? נאך א חילוק. ס'איז נישט וואס דו טוסט, ס'איז ווער דו ביסט. דו ביסט געווארן א איד און דו ביסט געבליבן א איד. דער אייבערשטער זאגט איך נעם א שטיק חלק אלקי ממעל מיינט, דער אייבערשטער זאגט איך נעם א שטיקל פון געטליכקייט, איך לייג עס אריין אין דיר, דאס ווערט אנגערופן אין אונזער שפראך נשמה, און וואס whatever זאל זיין, ביסטו א איד. מארגן איז די יארצייט פון הייליגן ישמח ישראל, דער גרויסער רבי פון אלכסנדר אין פוילן אין דער היים איז געווען איינער פון די גרעסטע חסידים וואס ביי די קריג איז כמעט אונטערגעגאנגען, אלכסנדר, געהאט טויזענטער חסידים, שטיבלעך אין גאנץ פוילן, עס איז געווען איינער פון די רבי'ס, ישמח ישראל האט ארויסגעגעבן א מורא'דיגע ספר, ס'איז ס'איז ער ברענגט נישט קיין איינמאל ר' נחמן, but ס'איז זייער שטארק, די זאך איז ער מורא'דיג שטארק פון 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 similar צו ר' נחמן, אז ער חיזוק, נישט אויפגעבן, נישט קיין חילוק וואס איז געשען, ס'איז דא א מורא'דיגע מעשה פון אים. צו פארשטיין וואס ס'מיינט א איד. ער פלעגט נישט בלאזן אליינס, ער האט געהאט א בעל תוקע, איינער וואס האט געבלאזן שופר ביי ישמח ישראל יארן לאנג. ער האט אים געבעטן אז זאל אים אויסזאגן די סוד פון די תקיעות, וואס דארף מען עס האבן, תקיעות, וואס איז דאס? אייביג פלעגט אים זאגן, נישט יעצט, די לעצטע יאר וואס ער האט געלעבט האט ער okay. סוד איז ליב צו האבן יעדע איד. עסטו דיך אוועק דעם איינעם, עס רעדט מען פון אלכסנדר חסידים, פון רויבען אידן. איך זאג וועלכע איד? א איד גארנישט, נישטא קיין אידישקייט ביי אים. כיפור קומט אריין אין store, כיפור צופרי קומט אריין אין store, ער זעט די עולם קומט נישט, האט ער דערמאנט אז ס'איז יום כיפור. שוין, מאכט ער צו די store, ווערט דאך זייער הונגעריג, נעמט ער א הינדל, א שוחט איז דאך נישט דא יום כיפור, ער נעמט די הינדל, ער בראט עס אפ, נו טראכט ער, יעצט איז דאך יום כיפור, לאמיר גיין אין שול. גייט צו די שול, ער עפנט די טיר, און ער זאגט, אה, דא איז דא א יודענגערוך, איך קען נישט זיין. א יודענגערוך. ער גייט, ער מאכט צו טיר אריין. פון די איד רעד איך. די איד דארף מען ליב האבן, יעדע איד האט א חלק אלוקי ממעל, יעדע איד, נישט קיין חילוק וואס ער טוט, ווייל מען מעסט עס נישט וואס מען האט געטון, א איד מיינט אז דו ביסט א איד. ס'איז over זאגסטו, ס'איז what it איז. ס'איז what it איז. לאמיר עס לאמיר עס רעדן טאקע לאמיר אין די ישמח ישראל שפראך וואס ער זאגט עס זייער אסאך. וויאזוי ער לייגט עס אראפ אייביג איז אז א איד האט א פינטעלע וואס ווערט אנגערופן די פינטעלע איד. מ'קען די פינטעלע. א פינטעלע איד. א פינטעלע איד. איז איז די פינטעלע איז ווי א ווי א איז ווי א פלאם. נישט ווי א. pilot. א ניצוץ, יא. א ניצוץ איז א פונק, א פונק. און און דו קענסט עס אנצינדן, ס'קען זיך any time, any given time אנצינדן, but נאכאמאל ווי דא זאגט ער אייביג, אז אין די פלאץ פון א איד איז גוט, it's always גוט, וויפיל עבירות דו זאלסט טון קענסטו נישט אנקומען צו דאס touch ן, פארוואס? זייער פשוט, אויב ס'איז א שטיקל פונעם אייבערשטן, ביים אייבערשטן איז נישט דא, די אייבערשטער איז. It doesn't depend on דיין actions. Right. It is what it is. It is what it is, ס'איז דא א פלאץ אין יעדע איד, ס'קען נישט גע touch ט ווערן, קען נישט ווערן קיין קריץ, ס'איז הייליג, ס'איז לעכטיג, און ס'בלייבט א נצחי פאר אייביג. עבירות איז זייער גרינג אזוי צו מסדר זיין, טו תשובה, מ'קען עס מסדר זיין, אבער א מצוה, דאס בלייבט אויף אייביג, דאס קען מען נישט צוריקציען, נישט קיין חילוק צו האסט עס געטוען ווי וויאזוי מען דארף עס טון ממש מיט די גאנצע הכנה, צו האסט plain געטון די מצוות, האסט איינמאל געלייגט תפילין, קענסט דיך נישט פארשטעלן וואס עס בלייבט אויף אייביג. מאטעס, thank you. It was a pleasure. See you on the next one. Wow. Peace.